Azul fell-awen ay atmaten, ay yessetma, anṣuf yis-wen irkul ɣer tedwilt-agi n umezruy n talsa. S lferḥ ameqqran i d-nettas ɣer dagi yid-wen ad d-nemlil, ad nesmeḥses i wawal n Sidi Ṛebbi. Ihi ad d-nini anṣuf i yal yiwen deg-wen, i yal yiwet deg-kent, am umeqqran, am umecṭuḥ. Ihi hegget-d iman-nwen i wakken ad nesmeḥses lwaḥid, wa nmuqel asaru i ɣ-d-swejden watmaten d tiyessetmatin ɣef wayen ɛnan tudert n Yusef, ad nwali acu, amek tella ṛṛeḥma d leɛnaya n Sidi Ṛebbi fell-as, amek yedda yid-s anda iṛuḥ, ulamma zzenzen-t d akli, lameɛna Sidi Ṛebbi ur t-yeǧǧi ara. Ad iniɣ daɣen anṣuf i gma Ɛebdennur. Ad sen-iniɣ anṣuf merra i leḥbab yellan yid-neɣ, ihi nettraǧu deg-sen ad walin yid-neɣ asaru-agi, d asaru ara ɣ-d-ihedṛen aṭas ɣef lmaḥibba n Sidi Ṛebbi, amek tella, d lbaraka-s, amek i tt-id-ittak. Akka. Ad nwali daɣen amek ayen akk yurga Yusef yezmer ad yeffeɣ akkenni. Dima ayen i d-yeqqar Sidi Ṛebbi yettwakemmal di lweqt-is. Ayagi ama zik, ama ass-a. Ama sseɛd, ama rrezg n umdan yettraǧun, yessnen ad yerǧu, zemreɣ ad d-iniɣ deg umkan-is anda i s-d-yessawel Sidi Ṛebbi, ad yerǧu lawan d lebɣi n Sidi Ṛebbi ad yettwakemmel. Ɣef wakka dagi, ihi, aselmed n wass-agi ɣef wayen ɛnan Yusef, amek yewweḍ tura ɣer Maṣer, amek i t-yuɣ yiwen umeqqran n At Ferɛun, ad nwali amek yella dima Sidi Ṛebbi yid-s, ur t-yeǧǧi ara. Akka, kra n win ara yetteklen ɣef Sidi Ṛebbi ur t-yettaǧǧa ara. Sidna Ɛisa iweɛɛed-aɣ belli ad yili yal ass yid-neɣ alamma tefna ddunit. Ayagi wen nettmenni ulamma d kunwi ay atmaten, ad tetteklem ɣef Sidna Ɛisa, u ad teṭṭfem lweɛd-agi deg ulawen-nwen, ad yili yid-wen dima. Ihi, taggara n usaru-agi ad nuɣal ɣur-wen. Sidi Ṛebbi yettili akked Yusef, anda i yerra afus-is ad yerbeḥ. Dɣa sidi-s Butifar yeǧǧa-t deg uxxam-is mi iwala belli Sidi Ṛebbi yettili yid-s deg wayen akk i ixeddem, yerna kra n wayen yeṭṭef gar ifassen-is ad yerbeḥ. Yusef yufa lemzeyya ɣer sidi-s Butifar i t-yerran d lewkil ɣef uxxam-is merra. Segmi t-yerra Butifar d lewkil ɣef wayen akk yesɛa, Sidi Ṛebbi iburek ama d axxam n umaṣri-nni, ama d lmelk-is ɣef ddemma n Yusef. D Yusef i yeskelfen s kullec, ma d Butifar ur yettmussu acemma, anagar lqut-nni i itett. Yiwen wass, tameṭṭut n sidi-s temmuqel ɣer Yusef, tenna-yas: Yusef! Ad d-taseḍ ɣur-i iḍ-agi? Ur zmireɣ ara ad xedmeɣ ayagi. Sidi iwekkel-iyi ɣef wayen akk yesɛa. Ulac ula yiwen zennig-i deg uxxam-agi. Ur yi-iḥeṛṛem ula d acemma ala kemm. Axaṭer d tameṭṭut-is i telliḍ. Amek ara xedmeɣ lɛib ameqqran am wagi? Ayagi d ddnub. D ddnub ameqqran. D ddnub ameqqran ɣer Sidi Ṛebbi. A Yusef! Mkul ass tettezzi-yas i Yusef. Lameɛna netta ur yettḥessis ara i lehdur-is, yugi ad yeqqim yid-s. Yiwen wass, yekcem ɣer wexxam i wakken ad yexdem ccɣel-is. Ulac ula d yiwen deg uxxam-nni, anagar nettat. Dɣa tenna-yas: Yusef! Qqim yid-i. Walit d acu i xedmeɣ Ɛebran-agi i d-yewwi urgaz-iw. Yusa-d i wakken ad yestehzi yes-neɣ. Yeɛna-yi-d yebɣa ad yekkes fell-i sser, lameɛna nekk ɛeyḍeɣ. Mi ɛeyḍeɣ, yerwel ɣer berra, yeǧǧa-d ajellab-is. txedmeḍ akka? D wagi d lxir i yi-terreḍ? Nekk fkiɣ deg-k laman, ma d kečč txedɛeḍ-iyi. Ihi tura, rret-tt s lḥebs. Aya. Dɣa Buṭifar yerra Yusef ɣer lḥebs, deg umkan anda llan imeḥbas n Ferɛun. S wakka, Yusef yeqqim di lḥebs. Lameɛna Sidi Ṛebbi ur yeǧǧi ara Yusef, iḥunn fell-as. Daymi i yessiḥnen fell-as ula d lḥakem n iɛessasen n lḥebs-nni. Lḥakem-nni iwekkel Yusef ɣef imeḥbas, ayen akk xeddmen yettɛedday ɣef ifassen-is. Lḥakem n lḥebs-nni ur yettxemmim ara maḍi ɣef wayen i ixeddem Yusef, axaṭer Sidi Ṛebbi yella yid-s. Yesserbeḥ kra n wayen yellan gar ifassen-is. Mi iɛedda kra n lweqt, sin yimḍebbren n uxxam n Ferɛun, yiwen ɣef tissit, wayeḍ ɣef weɣrum, ɛuṣan Ferɛun, agellid n Maṣer. Dɣa Ferɛun yezɛef fell-asen, yerra-ten ɣer lḥebs, anda yella Yusef. A Yusef! Sin n yimḍebbren ɛṣan lamer n Ferɛun. Seklef yes-sen. Yiwen yiḍ, imḍebbren-nni n Ferɛun yellan di lḥebs urgan targit. Mkul yiwen targit-is s lmeɛna-ines. D acu k-yuɣen? Kečč daɣen turgaḍ? Azekka-nni ṣṣbeḥ, Yusef iruḥ ɣer imḍebbren-nni n Ferɛun yellan yid-s di lḥebs deg uxxam n uɛessas ameqqran. Yufa-ten ḥeznen. Yesteqsa-ten, yenna-yasen: D acu ken-yuɣen tḥeznem ass-agi? Nurga tirga qelqent-aɣ. Ulac win ara ɣ-t-id-isefrun. Ḥkut-iyi-d kan tirga-nwen ad nwali. Di targit-iw, walaɣ yiwet n tferrant n tẓurin. Taferrant-nni n tẓurin tesɛa tlata triwa. Mi d-suffɣent ixulaf, iferrawen-nsent fsan, fkant-d iguzan n tẓurin yewwan mliḥ. Ufiɣ lkas n Ferɛun deg ifassen-iw. Dɣa ruḥeɣ, kkseɣ-d kra iguzan n tẓurin, ẓẓmeɣ-tent ɣer daxel n lkas n Ferɛun yellan deg ufus-iw. Imiren, fkiɣ-as lkas-nni i wakken ad yessew. Attaya tifrat n targit-ik. Tlata n triwa-nni d tlata n wussan. Mazal tlata n wussan, Ferɛun ad k-issufeɣ si lḥebs, ad k-yerr ɣer umkan-ik. Ad tserseḍ lkas n Ferɛun deg ifassen-is, akken i txeddmeḍ zik-nni mi telliḍ d imḍebber. Lameɛna di leɛnaya-k, mmekti-d asmi ara tiliḍ di lferḥ. Xdem-iyi lemzeyya, smekti-d Ferɛun fell-i. Tessufɣeḍ-iyi-d si lḥebs-agi, axaṭer ssufɣen-iyi-d si tmurt n Iɛibraniyen, yerna skecmen-iyi ɣer lḥebs di lbaṭel. Attaya targit-ik. Ad k-d-ḥkuɣ ula d nekk. Di targit-iw ufiɣ am akken wwiɣ tlata iḍellan n weɣrum amellal ɣef uqerruy-iw. D acu kan, deg uḍellaɛ aneggaru yella lesfenǧ n mkul ṣṣifa isewwayen di lkuca n Ferɛun. Lameɛna ifrax n igenni tetten seg-s sufella uqerruy-iw. Attaya tifrat-ik. Tlata n tquftin-nni d tlata wussan. Mazal tlata wussan, Ferɛun ad k-yessaɛli akter n wayen i tettmenniḍ, ad k-iɛelleq ɣer wesɣar. Yerna ifrax n igenni ad d-ččen aksum-ik. Ihi, ay atmaten, am wakken i wen-d-nniɣ, aql-aɣ nuɣal-d ɣur-wen. Ssarameɣ iɛǧeb-awen usaru-agi i tmuqlem yid-neɣ. S tidet, lhan lecɣal n Sidi Ṛebbi. Nwala amek yella dima d Yusef, ur t-yeǧǧi ara. Ihi, ad nmuqel yid-wen acu i d-qqarent Tira Iqedsen ɣef wayen ɛnan amezruy-agi n Yusef. Amek a Ɛebdennur, d acu i tenniḍ deg usaru-agi ɣef wayen yeɛnan Yusef, amek iruḥ seg ufus ɣer ufus, am wakka i d-nenna di tedwilt iɛeddan, akken i yenza Yusef-agi i nwala zzenzen daɣen Sidna Ɛisa, lameɛna nwala lecɣal n Sidi Ṛebbi, lebɣi n Sidi Ṛebbi yettwakemmal di lweqt-is. Ulac ayen izemren ad iqerreɛ lebɣi n Sidi Ṛebbi. D ayen i yellan d ṣṣeḥ, nwala yefka-yaɣ-d Sidi Ṛebbi ttebcira di Yusef, nezmer ad nini d axdim-is i yextar i wakken ad ɣ-d-yefk deg-s ttebcira, nwala leɛtab merra i yesɛedda, meɛna yeṭṭef di liman-is. Axaṭer d wagi merra i d ṣṣeḥ. Ddunit tebna s leɛtab. Ddunit mačči, ilaq ad nefhem akka, ddunit mačči d lǧennet. Meɛna deg-s kul leɣrur yezmer ad d-yeɣli ɣef bnadem. Meɛna win yeṭṭfen di liman, syenni ara yeffeɣ leɛtab-is daymen ɣer tafat, d ayen nettwali ass-a, d ayen nettwali di ttebcira-agi n Sidi Ṛebbi. S tidet, di Yusef. S tidet. Am wakken nesla di tedwilt iɛeddan, Ismaɛiliyen, atmaten n Yusef, zzenzen-t i wat Ismaɛiliyen. Ismaɛiliyen wwin-t ɣer Maṣer. Imi wwḍen ɣer Maṣer, zzenzen-t i yiwen mi qqaren Futifar. Ini-ak Futifar, aɣella ameqqran iɛessasen n Ferɛun, yuɣ ɣef at Ismaɛiliyen Yusef. Wwḍen ɣer din, zzenzen-t ɣer yiwen umeqqran-agi n Ferɛun. Dagi daɣen nwala, yenna-d Ameɣlal Sidi Ṛebbi ur yeǧǧi ara Yusef, yella dima yid-s. Deg uxxam n Futifar, ini-ak ayen akk yexdem yerbeḥ. Ula d Futifar, tisma meqqren i t-yuɣen akken, ini-ak iwala belli Sidi Ṛebbi yella d Yusef, ayen akken nnulen ifassen-is yeffeɣ ɣer tafat. Yeffeɣ ɣer tafat. Acu i tenniḍ Dagi tura, ayen nettwali deg-s wagi tura d ttebcira tameqqrant. Lmasiḥ Sidna Ɛisa acu i ɣ-yenna i nekni? Ur aɣ-yenni ara kunwi d tafat n ddunit? Akka, mi ara ken-id-walin lɛibad, ad ḥemden Baba Ṛebbi, ad d-asen ɣur-s. Dagi Putifar, netta ur yettamen ara, yettamen s ddiyanat-nsen. Meɛna iwala tafat, tafat n Lmasiḥ, tafat n lxir, iwala-tt di Yusef. I nekni ass-agi ad nesteqsi iman-nneɣ. Tettban-d tafat-agi n Sidi Ṛebbi deg-neɣ? Putifar yeɛqel belli lbaraka n Sidi Ṛebbi tella ɣef Yusef. I nekni daɣen Sidi Ṛebbi yebɣa ad ɛeqlen deg-neɣ belli tafat d lmaḥibba Ṛebbi tella deg-neɣ. Am akka i d-yettban Yusef i Putifar, ilaq akken ula nekni ad nettban zdat wallen n lɛibad. Amin. Akka i d-yenna Sidna Ɛisa, yenna-d tellam d tafat n ddunit. D lemleḥ n ddunit. Ayagi tsemma tafat, ur yezmir ad acu-d-nenna, ur nezmir ad necɛel taftilt akka, wakken ad tt-nɣum s kra, lameɛna ad tt-nesres ɣef lmeṣbeḥ akka, ara tnewwer wid ara d-ikecmen. Akken ad walin akk yisem. Ad walin akken. Ɣef wakka, nwala dagi, ihi, s tidet, Futifar, am wakka i d-tenniḍ, yella yetbeɛ ddin-nsen akka, di Maṣer akka, ɛebden iṛebbiten-nsen n lekdeb. Lameɛna iwala ɣef Yusef, iwala tafat-agi, iwala afus n Sidi Ṛebbi, iwala lbaraka n Sidi Ṛebbi. Yerna zemreɣ ad d-iniɣ Futifar yesɛa lfayda tameqqrant i yuɣen akli am wagi. Yenna dagi, ini-ak Futifar, ini-ak iwala Yusef belli d argaz ɣef yezmer ad yettkel. Yerra-t d imḍebber ɣef uxxam-is, ɣef wayen akk yesɛa. Ɣef wayen akk yesɛa. Ayen akk yesɛa. Yusef yellan yenzan d akli, tura yuɣal d amḍebber, kulci yella deg ufus-is. Yernu deg uxxam-agi umeqqran n Ferɛun, mačči d axxam kan n yiwen akkagi menwala umaṣri, lameɛna d yiwen yesɛan lḥekma akkagi, yellan d ameqqran n Ferɛun. Nwala tura Sidi Ṛebbi amek i yerfed win yunzen, win yeddan d ubrid-is. Ur yettagad. Yusef yenza d akli. Meɛna muqel amek i d-yufa iman-is, yufa-d iman-is gar imeqqranen. D ṣṣeḥ. Axaṭer annect-agi d Sidi Ṛebbi merra, am wakken nesla, yella yid-s. Dagi nwala Futifar, iwala afus n Sidi Ṛebbi ɣef Yusef, iwala daɣen belli yella d argaz ɣef yezmer ad yettkel. Iwala d bu nniya, yesɛa nniya, iwala d bab n ṣṣwab, iwala tidet ɣur-s, iwala mačči d win yettḥawan lehdur, iwala d win yeṣfan akkagi. Dagi ini-ak iwala-t belli d argaz ɣef yezmer ad yettkel. Tafat tella fell-as. Ur yeḥsib ara iman-is am akken d akli, d win meḥquren, meɛna yeḥseb iman-is am akken d bab n uxxam, yexdem lxir deg uxxam n Putifar. Putifar. Yerna yerra gar ifassen-is ayen akk yesɛa. Ayen akk yesɛa. Iwekken-as akk ayen yesɛa, iwakken ara iḍebber ɣef cci-is, ɣef uxxam-is, ama d ayen yellan daxel, ama d ayen yellan berra, yerra-t gar ifassen n Yusef, iwakken ad t-yesseqdec. Xaṭer iwala ṣṣfa yesɛa, lakk d lxedma lɛali i ixeddmen ifassen-is. Akka. Yettkel fell-as. Ini-ak degmi yuɣal d lewkil Yusef ɣef wexxam akk n Fuṭifar, ini-ak tella-d lbaraka ɣef wayen akk yesɛa Fuṭifar, ama daxel, ama di berra. Ama di berra. Tesma di leɛzuyab, di lmel, deg wakal akk yesɛa. Lbaraka n Sidi Ṛebbi tennefl-d. Tennefl-d. Mačči daxel n wexxam kan, meɛna di berra, teffeɣ lberra. Tedda d Yusef, anda iruḥ, tedda lbaraka-nni n Sidi Ṛebbi, leɛnaya n Sidi Ṛebbi tella fell-as. Yenna-d dagi, di teswiɛt am tagi, yeḍra-d yiwet lḥaǧa, ini-ak mbeɛd ayagi merra, yiwen wass, tameṭṭut n Fuṭifar tebɣa ad tesfel Yusef ɣer yir abrid. Maca Yusef yugi, yenna, atan sidi, yeɛni, amɛellem-ines, iwekkel-iyi ɣef wexxam-is, ayen akk yesɛa anagar kemm. Ini-as, ur zmireɣ ad xedmeɣ lbaṭel am wagi, ad denbeɣ mgal Sidi Ṛebbi. Ad denbeɣ ɣef Sidi Ṛebbi. Nwala dagi liman d wamek yella d win yettaggaden Sidi Ṛebbi, ur yeqbil ara i wakken ara yeffeɣ ɣer yir abrid. Xaṭer di ddunit yezmer ad yemlil yiwen d yir ṛṛay, yezmer ad yemlil d yir leɛbad akka, yezmer ad iɛerḍen amek ad seflen ɣer yir abrid. Lameɛna ayen yuran dagi, d ayen ara iɛiwnen aṭas n yimdanen akken ara issinen amek ilaq ad ddun di ddunit. Ur qebblen ara, mačči ma yesṭebṭeb-d kan ddnub ɣer tewwurt n wul-nneɣ ad s-d-neldi tawwurt. Ad s-d-neldi tawwurt. Ad nagi, ad nissin amek ara nini ala, ad nissin amek ara. Dagi Yusef yemla-ɣ-d, nwala amek yella zdat Sidi Ṛebbi, amek iteddu. Ssarameɣ d ayen ara iɛiwnen atmaten, ulamma d nutni amek ara issinen ad inin ala, ur qebblen ara. D wagi i d ṣṣeḥ, axaṭer di ddunit tezmer ad tɣur kul yiwen. Tezmer ad tesseɣli fell-as leɣrur, ad tesseɣli, yettma ma akka d-nniḍ, ddnub ad d-yesṭebṭeb ɣef tewwurt. D tagi i yeḍran d Yusef. Meɛna netta yenna ala. Nekkni daɣen Sidna Ɛisa Lmasiḥ yefka-yaɣ tazmert ad nini ala i ddnub. Akka, ya. Win ur neddi ara ass-agi d Lmasiḥ Sidna Ɛisa, am wakken ad nini, ur yessin ara Ṛebbi n tidet, Ṛebbi n ṣṣeḥ, ur yezmir ara ad yini ala i ddnub. N ṣṣeḥ, wa. Axaṭer yettwacudd. Akka. Ddnub icudd-it, ddnub yeǧhed fell-as. Meɛna ass-agi ma nefka tudert-nneɣ i ufus n Sidi Ṛebbi yellan d Lmasiḥ, yefka-yaɣ-d tteswira deg uxdim-is Yusef. Amek i yezmer, netta yellan d argaz, d ilemẓi, yeɣli di ddnub am wagi, amek i yezmer yenna-yas ala? Axaṭer tazmert tekka-d sɣur Sidi Ṛebbi. Twalaḍ? Acu i nesla yenna? Yenna ur d-nennbeɣ ara ɣef Ṛebbi. Ɣef Sidi Ṛebbi. Ɣef Sidi Ṛebbi. Yesɛa tagudin n Sidi Ṛebbi. Yeẓra d yir ccɣel, yeẓra d ddnub ameqqran, ur yeqbil ara i wakken ara yeɣli di ddnub am wagi. Yefka-yas tazmert i s-yenna ala i ddnub am wagi, yernu yerwel. Akka. Ini-ak yiwen wass akken yekcem Yusef s axxam ad yexdem ccɣel yesɛa. Ini-ak tameṭṭut, ini-ak tekcem-d akka ɣer Yusef. Ini-ak Yusef yerwel ɣer berra. Voilà. Ini-ak yeǧǧa abernus-is ɣer deffir. D acu i texdem tmeṭṭut n Fuṭifar? Ini-ak tɛeggeḍ i wat wexxam, iqeddacen akk yesɛan, axaṭer d ameqqran, tsemma d aɣella n Ferɛun, sɛan iqeddacen, iqeddacin. Tessken-asen abernus-nni n Yusef, mi yerwel, ur yebɣi ara ad yeɣli di ddnub. Nni-as, atan d acu yexdem wakli-agi aɛebrani. Yebɣa ad ikellex fell-i, ad ikkes fell-i sser. Sser. Yettɛeggiḍ akken texdem, tettmeǧǧid, tettru, tesseɣli-d fell-as lbaṭel. Tesseɣli-d fell-as lbaṭel. Yekcem-d daɣen wergaz-is Fuṭifar, d acu yexdem? Tewweḍ ar ɣur-s, tenna-yas, akli-nni i ɣ-d-tuɣeḍ, aɛebrani-nni. Atan yebɣa ad ikellex fell-i, am akken ddan-d akk iqeddacen d tqeddacin, am akken ḥeḍren, cahden-d belli yewwi-yasen-d ccwal, am akken yuɣ-d ccwal s yiman-is Fuṭifar ɣer wexxam. Nwala dagi tira iqedsen, nwala belli yugi ad yeɣli di ddnub Yusef. Yextar tarewla ay axir. Yelha i umdan, mačči kan ad yini ala, llant teswiɛin i deg ara yettwaḥres akken di teswiɛt n ddnub. Dagi nwala Yusef amek yerwel. Ihi ilaq i umdan, mačči kan wakken ad yini ala, lameɛna yezmer ad yerwel di liḥala-nni, ad yeffeɣ ɣer berra. D acu i tenniḍ a Ɛebdennur akka? Yezmer ad yerwel di liḥala am tagi, ad yeffeɣ ɣer berra, u Sidi Ṛebbi yella yid-s, u yernu muqel, d lbaṭel i d-yeɣlin fell-as, mačči d ayen yexdem. Mačči d ayen yexdem. Mačči d ayen yexdem. Meɛna lxuf ulac, imi daymen Sidi Ṛebbi yella yid-s, xas di tlemmast n lbaṭel am wagi, Sidi Ṛebbi yezmer ad t-id-yessali, ad t-id-yessukkes. D wagi i d liman i yesɛa Yusef di Sidi Ṛebbi. Voilà. Dagi nek mi tenna i Fuṭifar, wali d acu yexdem wakli-nni aɛebrani. Fuṭifar, ini-ak, yebbeɛzeq, ur inuda ara akk ad iwali d acu i yeḍran. Ini-ak Futifar akken kan yesla i tmeṭṭut-is d acu i s-tenna, ini-ak yebbeɛzeq seg wurrif, iger Yusef ɣer lḥebs n Ferɛun. Ini-ak Ameɣlal, ula di lḥebs, ini-ak yella yid-s, yella d Yusef. Sidi Ṛebbi, ulamma di lḥebs yella yid-s. Ini-ak issaḥen-d aɣella ameqqran-nni n lḥebs ɣef Yusef. Ini-ak iwekkel-as i wakken ara iḍebber akk ɣef imeḥbas-a yellan dinna. Yuɣal diɣ dinna d lḥakem ɣef imeḥbas. Dagi daɣen ad nwali afus n Sidi Ṛebbi amek iselḥay lecɣal-is. Dagi tura nwala Yusef. Acu yexdem imi yekcem ɣer lḥebs? Ur yukir, ur yenɣi, ur yexdim lbaṭel. Ur yexdim lbaṭel. Skecmen-t ɣer lḥebs, imi d-sseɣlin fell-as lbaṭel. Twalaḍ? Ass-agi d ayen ad nini i yimasiḥiyen, igad yellan d dderya n Sidi Ṛebbi, ssawalen i Ṛebbi Baba, ur ttagaden ara ma kecmen ɣer lḥebs ɣef ddemma n lḥeqq. Twalaḍ? Ɣef ddemma n lmaḥibba n Ṛebbi d wawal-is kecmen ɣer lḥebs, atan Sidi Ṛebbi ad yili yid-sen, ad ten-yerfed. Akka. Nwala amek i ɣ-d-ifka ttebcira di Yusef. D ayen isewhamen daɣen wayen i d-nesla dagi, amek ini-ak Sidi Ṛebbi s timmad-is, ini-ak yedda yid-s ɣer lḥebs. Yedda yid-s daxel lḥebs. Ula di lḥebs-nni yella yid-s, nwala amek i d-iger afus-is Sidi Ṛebbi, issaḥen-d ameqqran-nni n lḥebs, ini-ak yerra-t, iwekkel-it ɣef imeḥbas merra yellan din. Sidi Ṛebbi yessaɛli ccan-is. Mačči iger-it ar texxamt-agi, yeḥbes-it, yexdem-as ssnasel, neɣ xaṭi. Yekcem, yeffeɣ, yella dinna. Tusma d lɛebd ɣef yezmer ad yettkel yiwen. Futifar yenna-d, iwala belli d argaz ɣef yezmer ad yettkel. Dagi daɣen di lḥebs, ameqqran n yiɛessasen iwala belli Yusef d argaz ɣef yezmer ad yettkel. Ur ireggel ara. Tban deg-s tafat n Sidi Ṛebbi. Iɛqel-itt. Voilà. D ṣṣeḥ. Ini-k mbeɛd ayagi merra ameqqran iskelfen. Iskelfen s tissit n Ferɛun d ameqqran, iskelfen s weɣrum, ɛuṣan agellid-nsen. Ṣebḥen-d di lḥebs anda yella Yusef. Nwala tura daɣen amek i yettheggi lecɣal Sidi Ṛebbi yal taɣawsiwt. Nwala dagi, ula d wigi llan di lebɣi n Sidi Ṛebbi, amek ilaq ad ttwaḍeggren ɣer lḥebs-nni anda yella Yusef. Ini-ak ameqqran n lḥebs iwekkel-iten i Yusef. Sin-agi i d-ikecmen tura, tusma win yeskelfen s weɣrum d tissit n Ferɛun, acu iɛuṣan akka agellid-nsen, dɣa yefqeɛ fell-asen, iḍegger-iten-id ɣer lḥebs. I dagi ameqqran n lḥebs, ini-ak iwekkel-iten i Yusef. Ayagi merra yella di lebɣi n Sidi Ṛebbi. Ilaq ad d-ɛeddin syagi. Ini-ak deg yiwen yiḍ, urgan i sin yiwet n targit ittemcabin, nḥeggaren aṭas d acu i d lmeɛna n wayen-nni. Targit-agi yurgan. D acu i yurgan. Wehmen. Ini-ak Yusef, mi ten-iwala ṣṣbeḥ, ini-asen: acu i ken-yuɣen? Ɣef wacu n ssebba i xerben akka wudmawen-nwen? Voilà. Dagi nwala daɣen Yusef amek yessen ad imuqel amdan. Yesɛa aɣbel ɣef imeḥbas-nni, iwala ɣer wudmawen-nsen, iwala yella kra i yeḍran yid-sen, i ten-isɣebnen, xerben wudmawen-nsen si leḥzen. Mken ahat akken di tlemmast n yiḍ i d-ukin ɣef wayen yurgan, thewlen, ahat yuɣalen ar yiḍes qqimen akken armi d ṣṣbeḥ. Dagi Yusef yenna-d akken kan i ten-iwala, yeẓra belli yella kra i d-iḍran yid-sen, xerben wudmawen-nsen. D acu i s-nnan? Rran-as: nurga yiwet n targit ur yettnuḥ wara izemren ad d-yefk tifrat-is. Yusef yerra-yasen: Ɛni tifrat mačči ɣur Sidi Ṛebbi i tella? Aywa. Ɛni tifrat mačči ɣur Sidi Ṛebbi i tella? Dagi nwala amdan amek yenwa ad iṣbeḥ di teswiɛt akka n leḥris, am akken ulac tifrat, ulac win izemren ad s-d-yefk kra n tifrat, ttun belli yella win yeṭṭfen kullec deg ufus-is, Sidi Ṛebbi. Wagi ur ttfekkiren ara maḍi fell-as lɛibad. Ur xemmen ara ɣer Sidi Ṛebbi. Mi yekkren di tlemmast n lebruj-agi, akkit lebṛej n Ferɛun, ẓran imeqqranen n Ferɛun, ẓran amek i ɛebden iṛebbiten n lekdeb. Ur xemmen ara akk ayenni. Ahat dɛan-asen, ur zmiren ad asen-xedmen acemma. Ad yedɛu yiwen tura i usebdad akken ssiman akka, d acu i yezmer ad s-yexdem i yiwen? Lɛerṣat-nni akkit akkagi. Dagi, Yusef mi sen-yesla, nnan-as yiwen ur yezmir ad d-yefk tifrat i targit i nurga. Yusef yenna-yasen: ɛni tifrat mačči ɣur Sidi Ṛebbi i tella? Yenna-yas: ḥkut-iyi-d, ḥkut-iyi-d tura acu turgam. Yenna-d win isseklefen akken ɣef tissit, yenna, ini-as di tirga-w walaɣ tafrant zdat-i, yesɛan tlata izegman, mi tefsa, teǧǧuǧeg, tefka-d iguzan n tẓurin. Ini-as ṭṭfeɣ-d iguzan n tẓurin, ẓmiɣ-ten ar teqbuct-nni i yekkes Ferɛun, ini-as ṭṭfeɣ-tt deg ufus-iw, fkiɣ-as-tt i Ferɛun ad isew. Yusef yenna-yas, attan tifrat n tirga-inek. Di tlata wussan, ad k-yessali Ferɛun di ccan, ad tuɣaleḍ s amkan-ik, ad s-tettakeḍ ad isew. Voilà. Dagi nwala, ini-as tifrat sɣur Sidi Ṛebbi i tella. Dagi nwala tura Yusef yeẓra belli d netta ara d-ihedṛen, ad yessefru tirga-agi, meɛna yerra lɛezz i Sidi Ṛebbi. Yerra lɛezz ɣer Sidi Ṛebbi. Dagi nwala mi s-d-ḥkan, alukan ur bɣin ad s-inin d kečč tura, tenniḍ-d Ṛebbi, mačči kečč mi ad d-neḥku. Yerra lɛezz i Sidi Ṛebbi. Dagi ini-as, ḥkut-iyi-d tura tifrat, ur s-yenni ara ɣur-i. Ur s-yenni ara ɣur-i. Mačči nekk i izemren. Netta ur izuxx ara kan ad s-yini, init-id kan nekk Ṛebbi deg-i. Xaṭi. Inna, ḥkut-iyi-d tifrat ɣur Sidi Ṛebbi i tella. Akken i as-d-ḥkan tirga yurgan, nwala imir-nni yakan, ini-as, attaya lmeɛna n tifrat n wayen turgaḍ. Ini-as, ihi, Sidi Ṛebbi, deg tlata n wussan-agi, ini-as, ad tuɣaleḍ s amkan-ik. Ad s-tettmudduḍ mazal i Ferɛun taqbuct-nni n tissit ad isew. Wayeḍ-nni daɣen, win iskelfen ɣef uɣrum, ini-as, walaɣ di tirga-inu, ini-as, tlata n ṭṭebqat akka iḍellaɛen, yersen ɣef uqerruy-iw. Ini-as, aneggaru deg-sen, ini-as, yeččur d aɣrum d acebḥan. Ini-as, tettruḥu, amellal akkagi, ini-as, ttruḥun-d yifrax, tetten deg-s. Dɣa Yusef ini-as, di tlata wussan akka, ini-as, Ferɛun ad k-yekkes aqerruy. Dagi daɣen nwala ulamma tifrat n targit-agi mačči d ayen isehlen. Mačči d ayen isehlen. As-tiniḍ i yiwen, deg tlata wussan akka d asawen, ad k-kksen aqerruy. Yezmer ad yexleɛ, yezmer ahat ad yenɣ iman-is deg lxuf. Dagi Yusef, nwala amek i as-yefka tifrat, amek i as-yenna, ur yeffir ara. Yettsemma yenna-d tidet am akken d-tusa sɣur Ṛebbi. Axaṭer yelha i wemdan ad yini tidet, ad yili di tafat. Nekni daɣen d lwaǧeb fell-aɣ i wakken ad nini tidet i widak i aɣ-d-yezzin. Am akken tella, am akken i d-tusa sɣur Ṛebbi. Axaṭer llan wid yeqqaren, ma nniɣ-as nekk i yiwen d amasiḥi i lliɣ, ahat yezmer ad yettwajreḥ. Xaṭi, mačči agi. Tafat i yellan fell-aɣ, inna-d tellam d tafat n ddunit, i d-yenna Sidna Ɛisa, yettefk tafat-agi i d-yerra deg-neɣ, i aɣ-d-yefka Sidna Ɛisa, yettefk ad tfeǧǧeǧ i wakken imdanen i aɣ-d-yezzin, yellan di tudrin-nneɣ, di temdinin-nneɣ, ad walin tafat-nni. Tafat tameqqrant yellan d Sidna Ɛisa, yellan d Sidna Ɛisa, yeǧǧa-yaɣ, yefka-yaɣ-d, yerra-yaɣ nekni d tafat. Yenna-d, tellam d tafat n ddunit. Kunwi d tafat n ddunit, akka i yenna. Akka. Ihi, ayagi, anwi, ɛni nnbi neɣ anwa ameqqran n ddunit i izemren ad d-yini awal-agi? Ulac. Yenna-t-id Sidna Ɛisa, axaṭer Sidna Ɛisa s timmad-is yella d tafat n ddunit, yella d taɛwint n tudert. D netta kan i d-yennan, d nekk i d abrid, i d tidet, d tudert. Yenna-d, ur yezmir ad d-yas yiwen ɣer Baba Ṛebbi mebla nekki. Tidet-agi akka i tella, ama iḍelli, ama ass-a. Ihi, ay atmaten, ay yessetma, aql-aɣ newweḍ-d ɣer taggara-agi n tedwilt. Ayen kan, taẓallit-nneɣ, zemreɣ ad d-iniɣ, i nezmer ad nessali ɣur Sidi Ṛebbi, i wakken ara tfeǧǧeǧ tafat n Lmasiḥ fell-awen anda ma tellam. Ur ttaggadet ara, ur ttaǧǧat ara anezgum ad yeččar ulawen-nwen n tudert-nwen. Issinet belli Sidna Ɛisa yedder, yemmut s tidet, lameɛna tlata wussan mbeɛd yuɣal-d ɣer tudert. Yeɣleb tinezmar n ṭṭlam, yeɣleb lmut. Ataya win ɣef i tzemrem ad tetteklem, win ɣef i d-nettbeccir dagi, tteklet ɣef Sidna Ɛisa, ad ken-ibarek Sidna Ɛisa. Amin.